等陣開始哦。OK，好，大家好，晚安。 安。 晚安。 等陣又見面啦。Oke. Selamat malam semuanya. Kita bertemu lagi ya setelah 2 minggu tidak bersama-sama belajar bahasa Hakka ya. Hari ini kita akan kembali ya belajar bahasa Hakka. Jadi mungkin teman-temannya yang lupa untuk masuk atau lupa kalau hari Kamis biasanya ada kelas Hakka, mungkin bisa dipanggil gitu ya. Ya, 𠊎等人一同學客家話。OK。好。Ya, seperti biasanya ya, kita akan mengulang sedikit materi 2 minggu yang lalu ya. Sebelum mulai ya, kita akan mengulangi materi 2 minggu yang lalu. Ya, 𠊎等人複習一下上兩隻禮拜个課。Ya，大家還記得無？上兩隻禮拜𠊎等人學麼个啊？啊。Oke, ya. Ini adalah materi 2 minggu yang lalu ya. Oke, masih tetap sama ya. 客家四字成語。Itu kata-kata mutiara gitu ya. Oke. 好，𠊎等人同看一下。Ya。 Ya, katakan sekali saja sudah cukup. Tidak perlu berulang kali mengingatkan dia untuk menjaga kesehatan. 說一次就夠了，不用從三到四提醒他保重身體。Nah，客家話仰仔講啊？ 講一擺就夠了，毋使從三到四，緊提醒佢保重身體。 好，好，ya，從三到四，ya, kita akan pakai kata ini ya. Sudah pakai ya. 來看一下。Ya, ini jawaban ininya ya. 標準答案。OK，好，𠊎等人再讀一下。說一次就夠了，不用從三到四提醒他保重身體。 講一擺就夠了，毋使從三到四，緊提醒佢保重身體。 保重身體。 Ya, OK。好，這個從三到四。哦，寫一下。 從三到四。 哦，從三到四。從三到四。Nah, oke，寫一下。Ya, banyak potongan gitu ya. Setelah banyak potongan di sana sini, berbisnis dengan dia, saya merugi. 三除四扣，和他做了一單虧本生意。Ah, gimana cara pakainya? 三除四扣，同佢做个一單蝕本生理。 Potongan ini bukan diskon ya. Ya, potongan dipotong-potong terus gitu ya. Oke. Ya, 好吧。那𠊎等人再讀一下。三除四扣，和他做了一單虧本生意。 三除四扣，同佢做个， 做个， 同佢做个一單 蝕本生理。 一單蝕本生理。 Ya, 三從四，三從四口。仰會喊到三從四口？ 毋知老師。三從。 麼喊到三從四口？仰會个報當案𠊎等話三從四口？比如講話仰會？Contohnya gimana？比如講，仰會喊到三從四口？ 哦。Beli dua dapat satu. 買兩隻，買一隻，摎兩隻。 買一隻摎兩隻。 哦。 買一隻分兩隻。 買一隻分兩隻。買一隻分兩隻。 買恁呢啊？ 係。買一隻，買一隻分兩隻。還有呢？仰會个意思？三從四口。比如講恁呢，𠊎等買東西吼，𠊎等去該店裡買東西。仰會喊到三從四口？比如講，啊，毋使打包，𠊎自家帶袋仔。該袋仔錢毋使算𠊎。 哦，便宜點。 又比如講話，啊，𠊎可以寄到你屋下去，啊，毋使，𠊎自家去領，𠊎自家去拿，毋使該運費。聽得識無？啊，毋使盒仔，該盒仔除忒佢去，𠊎毋愛盒仔，扣到幾多錢啊？𠊎毋愛盒仔，扣得分𠊎。知無？這個又毋使，該個又毋使。啊，𠊎等就扣了恁多錢。其實𠊎等買東西有時候會有包裝嘛，係無？會有包裝，ada packing gitu kan. Packing. Ah, dosnya nggak usah deh, itu dipotong berapa? Ini ada ongkos kirim. Oh, nggak usah, nggak usah ongkos kirim, saya ambil sendiri aja. Dipotong. Gitu. Ya. 比如講話，哦，ini apa, biasanya ada, misalnya ada apa ya, fasilitas ya yang dikasih gitu. Tapi kita minta potongan aja, nggak usah fasilitas itu. Itu namanya 三除四扣。Ya, ini nggak mau, itu nggak mau gitu. 三除四扣。啊，結果就做一單，啊，殺本生理。 老師, berarti 三除四扣 ini bukan potongan yang diberikan penjual ya? Bukan. Oh, bukan. Yang dipaksakan, ditawar oleh pembeli. Dipaksakan, betul. Dipaksakan. 該買个人哦，ada banyak permintaan. Ya. Jadi ini potong, itu potong, ini ndak usah, itu ndak usah. Ditawar ya. Tawar ya. Oh. 做麼會講三除四扣？ 除忒佢去，除 itu kan diprotoli ya, dibuka gitu. Oh. Nah, 扣 itu dipotong. Jadi seperti tadi, misalnya ada apa namanya, packing tadi misalnya ya, contoh yang tadi, itu nggak usah packing deh gitu. Dijual bukaan aja gitu. Contoh ya, saya ini sering beli sepatu ya. 𠊎時常會買鞋，因為𠊎个鞋毋知仰个，terhempas sepatu，時常會買鞋。買鞋係毋係有盒仔？係無？𠊎屋下十分多鞋盒仔。 Ya, ya. Jadi di rumah saya itu dos sepatu banyak sekali. 啊，𠊎做得無啊，𠊎去 toko Matahari ya，比如講話 contoh ya, saya pergi toko sepatu, Lalu mau beli sepatu, eh udah dosnya nggak usah deh, di rumah saya banyak dos kan. Saya ambil sepatunya aja, potong berapa. Ya, ya, ya. 懂嗎？ 懂。哎，可是在中國會那樣耶，老師。 中國可以哈。 對，如果他說，好，我們要買kan，我們要beli kan，kalau nggak pakai dos boleh便宜一點，老師。那有時候啊，哦呀呀，好了好了，不用了。 那好啊，就不用盒子嘛。 對呀，不用盒子。 較平啊。 對呀。 較平拿來做麼个？有時候啊，𠊎等出門吼，比如講𠊎帶鞋啊，帶鞋，bawa sepatu呀。因為有時候愛保護个鞋，係無个下背有時候變樣，bentuknya jadi kacau。 Ya, ya. Ya, jadi kadang-kadang perlu sih dos ya. Tapi makan tempat. 係無？ 係啊。 係恁呢个話，係帶鞋，毋使下背，毋使鞋下背个話，該鞋个底背肚愛裝點麼个東西去。Jadi ada kadang-kadang kan dikasih ganjel kertas atau apa ya. Jadi supaya nggak penyet gitu sepatu. Ya, ya. 這个喊做三除四扣。 三除四扣。哦，ya, ya. OK。好，明白了。 啊，各位聽識無？ 聽會識。明白。 知个吼，明白个吼。 Masalahnya kalau bule nggak pakai kardus tapi nggak dipotong. Nah itu, ini maksa ini. Iya. Maksa potong. 三除四扣。Ah, kalau nggak dipotong saya nggak beli deh. Wis, gak usah beli. 啊，無扣分𠊎就𠊎無買咯。 哎呀，無扣啊。無扣呢，還是要。 無扣價錢𠊎就毋買。有个人，有个買主个，仰个哈，喊到恁會划算个啊，恁好算，買都算錢吼。啊，seperti sekarang ya，今下𠊎兜人去買東西，𠊎兜人去市場買東西也好，連去Indomaret買東西，𠊎兜人都愛自家帶袋仔。 Iya。 係無？ 係啊。 𠊎兜人無帶袋仔个話，該𠊎兜个袋仔佢就愛算價錢个哦。 算價錢。 愛省个話就自家帶袋仔。 OK，那繼續啊，老師。啊，banyak sanak famili, 704i. Setiap tahun baru tiba, sanak famili datang ke rumah saya mengucapkan selamat tahun baru. 春節那天，七姑八姨都來我家拜年。啊，這個。 過年个日，啊，七姑八姨 八姨 來𠊎个屋下， 屋下拜年。 拜年。 拜年，OK。Ya, OK，好，那等你再讀一下呀。春節那天，七姑八姨都來我家拜年。過年个日， 過年个日，七姑八姨 都來𠊎 屋下 拜年。 來屋下拜年。 七姑八姨。七姑八姨毋係真正个喊做阿姑同阿姨哦。𠊎个意思就恁多親人，恁多親人，然後七姑八姨。你兜人可能話過時常聽人家話三姑六婆。 三姑六婆。 係無？三姑六婆，聽過無？ 三姑六婆。 𠊎毋曾聽過，老師。 𠊎毋曾聽過啊。三姑六婆，𠊎兜時常會講話啊，媒人呀，該係話三姑六婆就時常會話，就話恁會搬弄，該个恁會講人家个事情个啊。Jadi perempuan yang suka ngobrol, apa ya namanya, gosip ya. Itu namanya 三姑六婆。Ini mirip kan ya? 七姑八姨。Nah, itu 三姑六婆。Kalau 三姑六婆itu bilang perempuan yang suka gosip. Ya, itu perumpamaannya ya, 三姑六婆。三姑itu apa sih? Ya,麼个喊到三姑。啊，三姑你等話，該齋嫲、尼姑呀、道姑，同該个卦姑，就係卜卦个人啊，卜卦个人。Orang yang meramal nasib itu ya. Itu 卜卦个人，卜卦媒人，喊到卦姑。婆呢，就係你等話外婆、媒婆、師婆，還有一個就一種錢婆个嘛，藥婆同該穩婆，啊，有六個婆，中國啊，就會講這六種，各種職業个婦人家。Jadi perempuan dengan berbagai macam profesi, kalau sudah kumpul gitu ya, wah, ngomongannya macam-macam gitu. Jadi itu 三姑六婆itu menunjukkan perempuan yang banyak profesinya, lalu kumpul, lalu menggosipin orang lain. Dan biasanya gosip yang jelek-jelek. Ya,講毋好个話，然後講人家麼个是非啊，哦，啊，就話三姑六婆。Jadi jaga mulut，毋做得亂講人家个壞話吼。該就三姑六婆，該就七姑八姨。 七姑八姨，八姨，七姑八姨。好欸，下一個。Tidak cocok ya. 948. Warna baju yang dipakainya selalu tidak serasi. 他穿的衣服顏色總是九不搭八。哦，毋係那個啦。好，那𠊎兜去讀啊。Kita baca aja ya, oke. Warna baju yang dipakainya selalu tidak serasi. 佢著个衫顏色總係九毋搭八。 九毋搭八。 Ya，九毋搭八。 九毋搭八。 Oke, nggak cocok ya, 九毋搭八。Oke. Ya. Tidak pandai atau terampil bekerja. Adik belum pernah ke dapur, terasa kaku atau kikuk ketika belajar memasak. 妹妹從來沒進過廚房，學做飯時笨手笨腳的。笨手笨腳。 阿妹毋跈下，毋跈下過廚。學煮菜个笨手笨腳。 笨手笨腳。 手拿腳用， 手拿腳用。毋習慣做事情个人就會手拿腳用。係無？ Kaki dipakai tangan. Kaki sebenarnya pakai tangan. Iya. Tangan pakai kaki. Jadi tangan nggak kaki gitu ya. Jadi kerjanya nggak lincah gitu. 手拿腳用，手拿腳用。Oke。 手拿腳用。 來，𠊎等再讀一下呀。妹妹從來沒進過廚房，學做飯時笨手笨腳的。老妹， 老妹毋跈下過 廚，毋跈下過廚，學煮菜就笨手笨腳。 Ya，手拿腳用。 手拿腳用。 啊，笨手笨腳，手拿腳用。第一處話人家下廚做事情會手拿腳，樣笨手笨腳。還有做麼个事情會笨手笨腳？你等看過人家仰仔喊到手拿腳，樣笨手笨腳？比如講話做麼个事情？恁簡單，恁簡單呢。日常在屋下做个事情都做得。Apa yang biasanya kita bisa melihat seseorang, wah, orang ini ndak teliti kerja ini. 掃地泥。 掃地泥，係。 掃地泥。 係，莫看話掃地泥係恁容易个事情吼，係無？但係你係毋習慣掃地泥啊，掃一擺地泥个手，整個都掃去毋淨。Nggak tahu bagaimana sih caranya pegang sapu gitu ya. 都毋知仰仔乾掃，毋知仰仔做。乾掃，麼个喊做乾掃？ 毋知。 麼个喊做乾掃？ Sapu。 掃把。 掃把， 哦。 Sapu。 乾掃。 乾掃。 乾掃都sapu。毋知仰仔做乾掃。Jadi pegang sapu aja nggak bisa tuh. Nah, ya，毋知仰仔掃地泥哈。Bagaimana caranya nyapu个乾掃，毋知仰仔做。手拿腳樣，笨手笨腳。哈。看得識哈。好，繼續。 好，繼續啊。 也係掃地泥。 Orang yang hidup enak. Ya, karena hidup enak, makanya 笨手笨腳。 Oke. Dia dari kecil hidup enak, menyapu saja tidak bisa. Oke. 他自小養尊處優，連掃地都不會。Ya。 佢自細手尖腳幼，連掃地泥毋曉。 Oke. 掃地都毋曉ya. Oke. Ya, kita baca sekali lagi ya. Dia dari kecil hidup enak, menyapu saja tidak bisa. 佢 佢自細手尖腳 幼，連 掃地泥 都毋曉。 掃地泥都毋曉。 毋曉。 手尖腳 幼。Ya, hidupnya enak terus gitu ya. Hidup enak. 手尖个麼意思？手尖。 手itu tangan ya. Ya. 手。尖itu lancip. 哦。 Tangan yang lancip. 腳itu kaki, 幼 itu halus. Kita tahu kalau kaki orang yang kerja itu biasanya agak kasar ya. Tangan juga kasar ya, biasanya orang yang biasa kerja. Tapi kalau orang nggak biasa kerja, itu semuanya halus-halus saja gitu. Berarti apa? Kakinya tuh jarang untuk dipakai untuk jalan. Jarang untuk kerja keras. Ya. Kita tahu, kalau bicara soal kaki ya, 講到腳个時候啊，𠊎等話客家人个腳itu大腳嫲。 大腳嫲。 Kakinya orang Hakka itu perempuan ya, 妹人哈。大腳嫲。Jadi kakinya besar. Tidak seperti perempuan-perempuan dari yang lainnya. Kalau dulu, zaman dulu kita tahu perempuan itu kakinya harus dikecilin ya. Ya. 細腳嫲itu loh. Jadi kakinya dibungkus kecil. Ya. Tapi 客家人無咯。客家人愛做事，客家人 harus kerja. Jadi nggak ada yang bungkus kaki, nggak ada. Jadi kakinya kasar untuk kerja, pergi sawah. Nah, 去田坵去做事个人。故所話，啊，客家人个妹人就大腳嫲。Dulu diketawain gitu. Karena orang yang kaki besar itu dinilai perempuan pekerja yang levelnya, kehidupannya susah. Nah,往擺个細妹就愛腳愛細，jadi harus dibungkus kecil itu. Ya, jadi hanya berapa senti itu kakinya ya. Nah, itu menunjukkan dia kehidupan enak. 所以，怎麼養尊處優的那個環境ya, kehidupan yang sangat orang kaya lah. Jadi dia nggak perlu kerja, karena kaki yang dikecil itu dia nggak bisa jalan cepat. Dia nggak bisa jalan cepat, jadi kerjanya, jalannya susah. Jadi dia nggak mungkin pergi ke sawah, nggak mungkin kerja. Jadi kalau mau cari 小姐, 有錢人的孩子, cari yang kaki kecil. Kalau enggak, kaki besar, wah, itu berarti kehidupan susah tuh. 做事个人，腳當恁細，腳當恁大吼。比如說，哦，毋，還上一次吧，樹尖，如果你大家有看个中國个歷史片啊， Ya, kalau melihat film sejarah atau film kerajaan di Tiongkok, perempuan-perempuan yang di istana itu kan ada pakai jentik, pakai itu loh, kayak selontongan untuk jari supaya kelihatannya panjang ya. Nah, itu kan lancip itu. Nah, itu dianggap kecantikan perempuan itu gitu. Ya, harus ada itunya. Jadi tangannya harus lancip-lancip, Kuku palsu. Jadi halus, nah, menunjukkan ningrat. Iya. 樹尖腳，有尖，尖itu lancip。 尖，哦。 比如講話，尖，麼个喊到恁尖，pensil，pensil麼个東西？仰仔講，pensil。Pencil？ 鉛筆。 筆。 筆。 啊？ 筆。鉛筆。 鉛筆，鉛筆，鉛筆，愛尖个，啊，鉛筆愛尖个。Kadang-kadang kita lihat sisir, sisir juga ada yang ujungnya lancip. 係無？ Iya, sisir. 這个係尖尾，尖尾梳仔，啊，尖尾。Jadi yang pegangannya lancip itu, 尖尾梳仔，啊，尖。啊，kalau hidung yang lancip, hidung yang bangir gitu bahasa Jawanya, apa itu? 鼻公恁光。 啊，鼻公恁光，講鼻公恁尖吼。 哦，恁光，恁尖。 鼻公恁光，itu beda, itu bukan 鼻公恁尖吼，鼻公恁光，betul。尖。Ya, 尖 itu lancip. 幼，幼 itu halus. 腳幼，樹尖腳幼。 樹尖腳幼。 著啊。 Oke. 好欸，樹尖腳幼。下一下呀。Oke. 樹中生毛, pemalas ya. Mengandalkan kekayaan orang tua, dia jadi pemalas, tidak mau bekerja, ya. 仗著父母有錢，他好吃懶做，手掌上都生毛了。 錢也愛有錢，佢好食懶做。 哦。 樹中生毛欸。 樹中生毛欸。Ya. 樹中生毛。 Ya. 樹椏中生毛。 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 也做得哈。 中生。 好，那𠊎等人再對一下呀。OK，仗著父母有錢，他好吃懶做，手掌都生毛了。錢也愛 有錢，佢好食懶做， 樹椏 中 生毛 欸。都生。 樹椏中生毛欸。 樹椏中生毛呀。喂。Nah, pemerintah ya, 指手畫腳。Setelah menjadi manajer, dia suka memerintah orang lain melakukan ini dan itu. 當了經理，他就很喜歡指手畫腳，叫別人做這做那。 當了經理佢， 當了經理， 當了經理， 佢就恁中意指手畫腳。 就恁中意指手畫腳。 話人做个做，做得。做得做个。 做得做个，做个做得。 做得做个。 Ya, oke. 那再讀一下ya。當了經理，他就很喜歡指手畫腳，叫別人做這做那。當了經理， 當了經理，佢就恁中意指手畫腳。 指手畫腳。 話人做 得做个。 做得做个。 做得做个。指手畫腳。喂。 指手畫腳有時候𠊎等話memerintah ya. Tapi nggak selalu指手畫腳itu memerintah ya kan. 比如講啊，下一擺个，這個，setelah ini kalimat, setelah ini. 佢像也係指手畫腳，係無？ Ya，指手畫腳。 指手畫腳，也係指手畫腳。 Ya. Oke, ini juga 指手畫腳 ya. Di restoran ada beberapa orang yang menggerakkan tangan kaki sambil bercanda dengan suara keras. 餐廳裡有幾個人在指手畫腳地大聲講笑話。Nah, 這個。Ini yang kedua ya. 有幾多人在餐廳指手畫腳。 指手畫腳。 恁大聲講笑。 恁大聲講笑。 大聲講笑。Ya, oke. Nah, baca sekali lagi ya. 餐廳裡有幾個人在指手畫腳地大聲講笑話。有幾多人， 有幾多人 在餐廳， 在餐廳， 指手畫 腳， 恁大聲講笑。 恁大聲講笑。 講笑，恁大聲講笑。Ya, ini 指手畫腳 yang kedua ya. Jadi selain memerintah ini juga ada apa? Menuding, bukan menuding, gerak-gerak gitu ya. Ya, itu namanya kadang-kadang kita juga bisa gini. 比如你等人去个地方，去个地方，你等人毋曉講佢該鄉个語言，你毋知仰仔講。Misalnya saya nggak bisa bahasa Korea，𠊎毋會講韓國話，吼，𠊎毋會講日本話，𠊎毋會講韓國話。𠊎係去韓國，𠊎愛同佢講，愛同該韓國人愛講麼个話哇？𠊎會講，試下先講英文，係無？講英文，該韓國个人毋定著聽得識英文哦。毋係每個韓國人都聽得識英文，係無？ 係。 啊，仰仔話，𠊎兜愛仰仔講話，指手畫腳咯。Bahasa Tarzan kan jadinya. Iya. 哦。 Ah, itu juga bisa kita ngomong 指手畫腳. Jadi pakai bahasa body language ya. Kita pakai bahasa tubuh. Nah, itu juga boleh kita ngomong 指手畫腳。 Bahasa Tarzan. Bahasa Tarzan, ya. Bahasa Tarzan. Ya. 該也喊做指手畫腳。𠊎毋曉講佢个語言，nggak bisa bahasanya。𠊎就會指手畫腳。Pakai bahasa Tarzan ya，同佢講話。該毋係佢聽毋識話。哦。Ya. Tapi ada bahasa language ya, ada body language yang bahasanya itu beda ya. Nah, apa yang kita tahu di Indonesia，和印尼用个手勢，和國外毋一定一樣个哦。Kadang-kadang bisa berbeda. 對。 老師，𠊎請問一下，啊，上背个第一號个，啊，麼个，有用緊提醒呀，做麼个愛用緊呢？ 哪個？ 啊，上背。從三到四。 從三到四。 講一擺就夠了啊。 講一擺就夠了。 四。有用緊佇聲，做麼愛用緊？ 看下哈。邱老師看下，看下先第一頁。 等一下，我要。 這個。 講一擺就夠了，毋使從三到四，緊佇聲去。緊，di sini terus-terusan。 哦，terus-terusan。 緊講等，ngomong aja terus。Ya。 哦。 緊di sini artinya terus-terusan。 哦。 緊開个做事，kerja terus，一日到夜，一日到暗，緊做事。Orang yang kerja, apa ya, workaholic ya namanya, apa sih? Orang yang suka kerja terusan siang dan malam. 佢根本佢就緊做事。緊di sini adalah terus-terusan. Misalnya berkeringat ya. 緊開个出汗。 出汗。 緊開个出汗。Jadi terus-terusan menghapus keringat. Terus-terusan. Jadi緊di sini artinya terus-menerus. 恁緊張个時候，就會緊開个，去，會仰仔？你恁緊張个時候會仰仔？ 出汗。 出汗。緊出汗ya, terus-terusan keluar keringat. Misalnya orang yang sakit, 身體毋自然，身體毋自然，有時候緊仰仔？緊出冷汗。 出冷汗。 Keluar keringat dingin. Bisa ya, namanya orang sakit kadang-kadang menahan sakit, ya會緊出冷汗。Jadi緊di sini artinya terus-terusan. 哦，多謝老師。 毋使多謝。好， 老師。這頭上个從三到四都看佢个題目呀，可以講搭搭綴綴無？ 從三到四搭搭綴綴。嘿。從三到四，緊講等吼。Ngomong gitu terus gitu ya. Ya，做得恁樣講ya。 Ya，做得恁樣講。 三到四。 搭搭綴綴ini kalau搭，從三到四itu mengulang. Ya, mengulang-ulang itu從三到四terus-terusan. Kalau bilang一個人恁搭綴atau搭搭綴綴, selain bilang dia mengulang,搭綴juga kadang-kadang mengatakan sesuatu yang nggak tepat, tidak pada posisinya. Itu bisa ngomong一個人恁搭綴。Jadi dia mengatakan sesuatu yang tidak sepatutnya untuk dikatakan. 講毋著个意思呀。 講毋應該講个話。 毋應該。 毋應該講个話。Jadi kata-kata yang tidak seharusnya dia katakan. Itu講一個人恁搭綴。Jadi恁搭綴itu bisa misalkan ini contoh, kalau ketemu orang,見到一個人啊，就當認識哦，就當認識一個人，就問佢，欸，你一個月愛賺幾多錢啊？搭綴个係？Iya kan？見到一個婦人家，就來問，欸，阿姊，你幾多歲啊？恁搭綴哦。係無？Kadang-kadang bertanya sesuatu yang nggak tepat gitu lah. Itu juga bisa搭綴。搭綴juga bisa dalam arti menceritakan sesuatu yang rahasia, dalam tanda kutip ya, rahasia, kepada orang lain. Misalnya menceritakan tentang, apa ya, kejelekan keluarga. Ya. Jadi ngomong yang nggak tepat lah, Oh, ya, ya, namanya搭綴。我們多半都會講，家醜不出外揚，對嗎？ Tapi ada orang, jadi 家醜不出外揚 ya, itu bahasa Mandarinnya. Itu artinya kejelekan keluarga itu tidak diceritakan keluar. Hanya untuk intern aja di dalam rumah. Ya. Tidak perlu diumbar gitu ya bahasa Jawanya ya. Ada sesuatu yang tidak perlu diceritakan keluar. 毋使講分人家聽，係無啊？ Itu supaya kita nggak dibilang orang antap teh. Oke. 對，好。那這下𠊎等應該複習到這樣。OK，最後了，這是我叫最後了。OK， 好。好，𠊎等學个恁多四個詞个客家話吼，恁多。還記得無？𠊎毋知吼，因為學个較多吼。比如講話，你个房間肚个東西恁亂，你等會仰仔講？ 恬恬仔。 該房間仰仔？ 恬恬仔。 恬恬仔，對哇。還有麼人記得無？東西恁亂放啊，東西亂放，你東西恁亂，你會講仰仔？你个房間仰仔？東西仰仔？ 烏漆嘛黑。 烏漆嘛黑。還有呢？ 狼狼賴賴。 係，狼狼賴賴，東西狼狼賴賴。狼狼賴賴意思就係毋恬貼正，ya, tidak ditata dengan rapi，狼狼賴賴。Kalau 烏漆嘛黑 itu apa？有滴仔毋一樣哦。Bercelemotan kalau kita bahasa Indonesia atau bahasa Jawanya ya, celemotan. 比如講𠊎等做手工，做手工，ada cat, ada apa, bekas-bekas guntingan gitu ya. Lalu kita disuruh tempel, lalu tempelnya itu kotor jadinya ya. 做恁咩，做起恁咩，佢都烏漆嘛黑。比如講話細人仔食 es krim ya，食个雪糕啊，細人仔食雪糕，食起麼个嘴啊恁咩，个衫恁咩，𠊎兜哇，食起烏漆嘛黑。Ngerti maksudnya ya? Jadi kalau makan es krim，食雪糕，啊，細人仔食雪糕个時候，係毋係話嘴會搣起恁咩啊？係無？ 係。 該就喊做烏漆嘛黑。哦。啊，有人愛𢯭手哦，啊，人啊，𠊎毋愛佢𢯭手，佢𢯭手還過仰仔？Orang yang tidak bisa membantu tapi kepengen membantu, kita ngomong apa? 毋愛佢𢯭手做麼个會？還記得嗎？越幫越忙，中文會這麼說。Tambah dibantu, tambah kita yang sibuk gitu. 該个人仰仔？還記得嗎？ 摝屎棍。 摝屎棍，摝屎棍，摝屎抄尿，還記得嗎？ 抄尿。 摝屎抄尿。啊，𠊎等學个恁多哦，有機會有時間就愛複習一下哦，當毋會添放哈。因為𠊎等緊學緊多啊，會有啲添放。Nggak pernah ulangan sih. 毋知分測驗無？有人愛測驗無？好。講到測驗，大家都恁驚係無？恁畏，恁畏測驗啊。來，今晡日𠊎等又學一擺新个東西來吼。今下有看到無？𠊎分享个PPT啊。 啊，看到了。 看到了哈。好，看到哈，來。佢就恁簡單个，今晡日教个幾多个詞，就恁簡單个詞啊。𠊎兜平常話，一個人恁高，一個人恁矮，恁高恁矮。不過呢，𠊎兜人如果話愛講去較深一擺啊，ada kata-kata tambahan di dalam bahasa Hakka yang membuat kata-kata ini lebih mendapat penekanan, 強調啊。比如說講一個人企恁高，企恁高，dia tinggi sekali，你知這係麼人無？相片項个啊？係麼人？你知你 打籃球，打籃球， 打籃球个籃球，籃球健將吼，籃球健將，籃球健將吼，佢喊到姚明，係無？ 欸，姚明。 佢喊到姚明，ini namanya。 這下𠊎看呢，電視恁肥个人，這下恁瘦。 佢恁瘦吼。佢較大隻係無？姚明ini tinggi sekali ya. Jadi sudah melebihi tinggi rata-rata orang normal. Nah, kita mengatakan mau menekankan, 我們要強調, kita akan menekankan tingginya dia, tingginya seseorang, kita belakangnya ada ketambahan 高裊裊. Ya, 高裊裊. Ini menunjukkan tinggi sekali gitu. Bukan hanya 高, bukan hanya ngomong 佢恁高, bukan hanya begitu, tapi ada penekanan 強調高裊裊. Oke, ini ada satu kalimat misalnya, 姚明 tinggi sekali. Berapa tinggi badannya? 𠊎兜仰仔問，客家話仰仔講？ 姚明高裊裊。 高裊裊，嘿，姚明高裊裊。Berapa tinggi badannya? 佢高幾多？佢有幾多？ 身高。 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 佢有幾多身高？ 欸，佢个身高幾多？幾多米？ 佢个身高。 幾多米啊？佢个身高幾多米？姚明高裊裊，姚明高裊裊。佢幾多身高？佢个身高幾多啊？幾多身高？Boleh, ya. Nah, lawan kata dari 高 adalah 矮。Kita masih ingat 有麼个𠊎兜往擺學過个？ 月光光。 矮嘟嘟啊，你就記得个月光光哈。頭个老婆，頭个老婆仰仔？ 矮嘟嘟。 矮嘟嘟，iya. Ini penekanan dia 恁矮, orang yang pendek ya. 你看這姚明恁高吼，這細妹吼，該就恁矮，係無？Nah, coba kalimat ini仰仔講。Ada orang bilang orang yang pendek biasanya pandai. 仰仔講？ 有人講矮嘟嘟个人平常恁靜。 矮嘟嘟个人平常恁靜。平常恁靜，恁聰明，也做得哈。 聰明。 有兜个人話恁矮，矮嘟嘟个人，ya. Jadi kita mau ngomong 恁矮个人 salah? Enggak, enggak salah, ya. 𠊎兜也做得話，人家話恁矮个人，atau 矮嘟嘟个人，平常時恁靜。Oke, gitu ya. Jadi ada 恁高, ada 恁矮，高裊裊，矮嘟嘟。Oke. 好，麼人愛問阿生有麼个句仔無？Ada yang mau mencoba bikin kalimat sendiri dengan 高裊裊 atau 矮嘟嘟？來，試阿生。Bikin kalimat sendiri yuk. 大家練習一下。 矮嘟嘟个人就毋一定个命勢毋好。 矮嘟嘟个人毋一定話命勢毋好。無關係个吼。Tidak ada hubungannya. 矮嘟嘟个人。好，還有無？麼人來試下先，做一個句仔來。高裊裊到矮嘟嘟。有無？無人愛試啊？好，我想看，繼續哈。Ini ada kebalikannya ya, ada lawan kata ya kita bikin ya. Nah, kurus dan gemuk. Untuk melukiskan seseorang itu kurus, 客家話有兩種講法 ya. Ada orang mengatakan, ada orang 瘦骨骨 atau 骨瘦. Mungkin lebih sering mengatakan 骨瘦 atau 瘦骨骨 boleh, atau mengatakan 瘦纖纖纖 boleh ya. 𠊎平常時𠊎阿媽就講時常講骨瘦。Ya, 瘦骨骨 itu lebih sering daripada 瘦纖纖纖. Saya jarang sekali mendengar orang mengatakan 瘦纖纖, tapi katanya orang ada, gitu ya. 有人話有，𠊎就去少聽吼。瘦骨骨 atau 肥嘟嘟。Nah, ini sama ya. 𠊎等還記得个月光光肚也有哈，叫个倈仔肥嘟嘟，係無？討个老婆就矮嘟嘟，降个倈仔就 矮嘟嘟。 矮嘟嘟，肥嘟嘟，sama ya. Coba ini ada satu kalimat, kakak badannya tetap kurus langsing meskipun suka makan. 來講。麗萍，今晡日還聽到你个聲音無？ 阿姊恁瘦骨，阿姊瘦骨骨。佢恁中意食東西，但係佢還瘦骨骨。 恁中意食東西，不過呢，身體還係身材吼， 瘦骨骨。 身材哈， 身材， 身材，係無？身材較好吼，身材還係瘦骨骨。有个人食恁多，身體還恁，該个身材還恁好，係無？ 係啊。 有兜个人食一擺哦，都恁肥哦。哎喲。 食一擺，但係佢食恁多次，老師。 食一擺食恁多次。 係。 一日食五餐。 都恁肥。係。恁多次嘛，一擺一擺恁多次，都恁肥啊，老師。 係係係啊。 李老師。係，你个話，體格，體格係麼个意思？ 哪個？ Postur, postur atau apa? 體格。 啊，體格，體格係postur，係。體格恁大隻。 Jadi bukan ada hubungannya dengan badannya tetap kurus itu，講个話毋對係無？你比如講， 毋一樣，毋一樣， 阿姊个體格毋做得恁樣用呀。 毋係，毋係恁樣用。體格就係你生生生个吼。體格itu kan postur itu kan rasanya udah dari sononya gitu. Ya，有兜个人骨頭恁大吼。係無？有兜个人骨頭恁大，有兜个人骨頭恁細。 著。 這就體格。 體格。 體格就生生正个，生生正个，生生正个itu artinya sudah dari sononya gitu. Ya，生生正个，dari lahir itu memang sudah dari sononya gitu ya. 該就體格。Ya。 體格，性格。 性格，係。無變吼。係無？性格也恁難變，係無？ 無救，無救个哦。 無救。有啊，翻个山都較容易哦。這性格就恁難，恁難改哦。哦，本性難移吼。江山易改，本性難移。 講到傳播傳帶都無用个。 係啊，係啊。性格就十分難改。其實也毋係話改毋得哦，不過較難改就係个，較難改。係有恆心个話，係有閒心个話，kalau memang ada niat ya，有閒心，dia bisa berubah。但係較難，啊，ya，喊到性格ya。Jadi sifat yang dari sononya itu ya。 體格、性格itu dari sananya, dari memang bawaan gitu ya, perawaan. Kalau yang lain-lainnya masih bisa berubah. Seperti orang kurus, orang gemuk, sebetulnya kadang-kadang orang mengatakan itu juga dari sononya gitu. Ya，一個人恁肥恁瘦，本來就係佢个身體就本來較著肉啊。Kita mengatakan 較著肉。較著肉 itu artinya ada berdaging. Jadi agak gemuk gitu. 著肉。Ya. Oke. Jadi阿姊个身材還恁樣个，還係瘦骨骨个。雖然話佢恁好食東西，啊，因為佢一日五餐。食五餐吼，makan lima kali sehari。 老師，orang yang tanda petik suka makan tu，客話仰仔講，係毋係餓鬼 个？喊到麼个？ 餓鬼啊。 餓鬼，餓。 餓鬼啊。 餓鬼，orang yang kayak rakus ya。 餓鬼啊，nggak ada 餓鬼，orang yang lapar gitu loh。餓itu kan lapar。 哦，肚飢啊，餓鬼。 肚飢人就餓鬼，啊，orang yang lapar。 老虎嘴。 老虎嘴，mulutnya gede。老虎嘴，食恁多吼。餓鬼樣。 貪食ya。 貪食。 貪食，餓鬼。 餓鬼樣ya, orang kayak sudah berapa tahun nggak makan gitu。餓鬼樣。 餓老鬼得得了，是。餓老鬼。 餓老鬼。 餓老鬼。 係啊。Sama。Ya, sama。也係人𠊎來講，係。所以餓鬼樣。哇，𠊎等有時候還𠊎等个手機WhatsApp係，會看到一些，幾多个，有的人會寄分𠊎吼，發分𠊎啊。也係恁呢。哇，該食个一大張桌个菜啊，該，哇，食起恁好，餓鬼樣吼。 Mukbang。 𠊎去驚，takut，食起餓鬼樣。OK。 Nah, ini kalau ngomong 肥吼，恁肥，肥嘟嘟atau 肥嘟嘟，ada yang orang mengatakan 肥嘟嘟。還有一個吼，有一個詞，加上去吼。比如講，𠊎等話細人仔，anak kecil，細人仔，細人仔恁肥吼，kadang-kadang gemuk ya, anak kecil kan kita merasa lucu gitu kan. Kita rasanya seneng kalau kelihatan anak kecil gemuk gitu ya. Kita kalau bagaimana sih kita ngomong anak kecil itu kalau gemuk gitu ya. 𠊎等會話佢麼个？恁笨。Itu untuk anak kecil ya. Jangan dipakai untuk orang gede. Ah, 該細人仔恁笨哦，恁得人惜哦，gitu ya. Itu kita boleh pakai ngomong kata 恁笨 ya. Itu untuk anak kecil, tapi lebih cocoknya untuk anak kecil. Ya. 細人仔用恁笨，恁得人惜。Oke. Nah, ini 像个，像个啊，恁笨重个動物。 恁樣个？像。 像个啊。也係恁笨重个動物。 恁笨重啊，還有一個詞哦，其實大人个話，kalau orang yang gede, misalnya kayak gajah ya，頭先話大象吼，大象，啊，𠊎等話恁點。 恁點。 恁點。Jadi gemuk, karena gemuk, jadi tingkah lakunya nggak lincah kan? Wah, 恁點哦。Saking gemuknya gitu ya. Jadi kalau geraknya itu nggak lincah. 恁點。恁笨恁恬。呀，就像頭先話大象，个象仔啊，就恁笨做，jadi gerakannya tidak lincah gitu kan. Kita ada satu istilah yang lain namanya 恁恬。好。Nah, ini ada satu kalimat. Kata orang, orang yang gemuk itu suka makan manis. 毋知係無吼？著無啊？ 呀，大部分著，老師。 大部分著。好，仰仔講話？肥嘟嘟个人仰仔？ 恁中意食甜甜个東西。 啊，恁中意食甜个東西。恁中意食甜个東西，恁中意，尤其是食甜品。食甜品，apa itu甜品？甜品。甜品itu pemanis mulut。 哦。 比如講話，𠊎兜去食酒啊，kita biasanya pesta ya，去食酒个話，到尾係毋係會有一點，有甜品？Ya kan？Dessertnya。 Dessert。 有時候會有雪糕，有時候會有糕仔，有時候會有水果，有時候會有麼个荔枝水啊等等哈。啊，該就甜品ya，makanan pemanis mulut。啊，平常時呢，人家話肥嘟嘟个人恁中意食甜个，啊，恁中意食甜个東西。好，繼續。Kita ngomong orang 恁聰明、恁會、恁精。Nah, sini saya tambahkan 精嗲嗲。精嗲嗲。Itu yang pandai. Nggak hanya perempuan ya, laki juga sama boleh kok pakai. 精嗲嗲 berarti orang yang cekatan, orang yang pintar kerja. Ya. Karena kebetulan gambar ini saya dapat yang perempuan ya. Jadi kelihatannya kok perempuan, tapi enggak selalu perempuan. Laki-laki pun sama, ya. Kalau yang pandai, 恁聰明个人，恁會个人，恁精个人，𠊎兜話精嗲嗲。Lawan katanya, kita mengatakan 戇定定 atau 戇趖趖。Orang yang bodoh, orang yang nggak pinter gitu ya. 戇定定呢，戇趖趖个。Ya. Itu adalah orang yang nggak pandai, orang yang bodoh. Ya. 精嗲嗲，戇趖趖，戇定定, ya. Itu melukiskan pandai dan bodoh. Oke. Coba, ada kalimat ini. 麼人愛試下先。Perempuan ini pandai dan cekatan sekali. Nah, itu pakai tadi yang atas ya. Semua pekerjaan rumah bisa diselesaikan seorang diri. 仰仔講？試下先。Perempuan ini pandai dan cekatan sekali, semua pekerjaan rumah bisa diselesaikan seorang diri. 用細妹還係用婦人家？ 隨便，都做得。 也細妹精嗲嗲个。 精嗲嗲个。Terus, pekerjaan rumah? Nah, itu nggak tahu. Pekerjaan rumah. Gampang aja，毋使恁忒複雜个。家肚个事。 屋下个。 啊，屋下个事，無。 屋下个事。全部都佢自家做。 啊，全部都佢自家做。啊，全部都佢自家做。啊，一個人佢一個人做都做。Ada satu kata，賰差，masih ingat？ 賰差。 做去賰賰差差。 賰差，ya。 啊，賰差。Ya, kata-katanya sudah pernah kita pelajari, jangan lupa dipakai. 屋下个事佢一個人做就做賰差。做得綴綴差差。OK？這婦人家這細妹仔啊，真嗲嗲个哦。屋下个事佢一個人就做綴差个。OK？ 哦。 Coba diulang。 這細妹真嗲嗲个。佢个屋下个事，佢曉做恁綴差。 佢一個人。 佢一個人曉做綴差。 啊，就做綴差个。係啊，係啊，這婦人家真嗲嗲个，家肚个事，屋下个事，佢一個人就做綴差个，nggak perlu dibantu。好，好，今下講話戇定定戇傻傻。Orang ini bodoh sekali, ditipu orang masih nggak tahu。你講。 這人戇定定，分人家騙佢還毋知得。 分人家騙个都還毋知得哦，係無？ 還毋知得。 這人戇定定个，這人戇傻傻个，分人家騙个都還毋知。啊，分人家騙个都還毋知。騙，selain騙，ada nggak kata lain？有別个詞無？ 䌈。 䌈，係，分人家䌈个都還毋知。䌈。分人家騙个都還毋知。Ya，騙，䌈，騙騙䌈䌈。Ya, jadi bohong itu ada dua, ada yang orang mengatakan 騙, ada yang mengatakan 䌈, ada yang orang dua-dua dipakai bareng, ya. 騙騙䌈䌈。做人毋做得騙騙䌈䌈。Ya, kita nggak boleh berdusta, nggak boleh berbohong. Ya, 騙騙䌈䌈。佢恁好騙騙䌈䌈。佢騙麼人話？騙佢阿爸阿姆。拿个錢毋係交學費，佢去拿去賭博。騙騙䌈䌈。對呀，騙䌈。Oke, terus. Nah, ini satu adalah merengut, yang satu senyum lebar. Oke. 嘴嘟嘟。佢做麼个嘴嘟嘟欸？Nah, coba kita lihat itu ya, 嘴嘟嘟。Terus yang satu 牙歪歪。牙歪歪ini biasanya lebih pakai untuk senyum lebar. 牙歪歪itu berarti senyum sampai kelihatan gigi. Ya, itu namanya 牙。牙齒, ya toh, gigi itu 牙齒。牙歪歪berarti sampai tersenyum lebar sampai kelihatan gigi. Ya. 來，𠊎等看下先，kenapa merengut, bersungut-sungut, habis dimarahin siapa？仰會講？ 做麼个嘴嘟嘟？ 做麼个嘴嘟嘟？ 啊，佢， 分人家罵。 分人家罵，分麼人罵？ 分麼人罵呀。 做麼个嘴嘟嘟个啊？分麼人罵个啊？分麼人罵个？你等問下先。 佢老公。 佢老公。佢老公還好罵人哦。哇，恁罪過，分老公罵，嘴嘟嘟。Lucu。好。好，這個呢，menang lomba dapat juara satu, dia tersenyum lebar. 牙歪歪。Oke, coba. 佢打贏比賽，打贏比賽，juara satu lupa。佢牙歪歪，juara satu lupa欸。 冠軍嘛，老師，冠軍，冠軍。 哦，呀，呀。 係啊，比賽，比賽得來冠軍哈，冠軍，冠軍itu juara satu ya. Sekarang selain kita, oke, kita ngomong satu-satu ya. Juara satu 冠軍, juara dua apa? 季軍，季軍。 季軍itu juara tiga. 哦。 Juara dua apa? 亞軍。瓦卷，係。 呀，哦，瓦卷。 啊，瓦卷，啊，雞卷，啊，該就一二三，吼。今下个人比賽，有兜个人就毋用冠軍、亞軍、季軍，佢等感覺得就較難記啊。今下个人又話一等獎、二等獎、三等獎。 等獎。 一等，juara satu，二等juara dua，三等juara tiga。𠊎本身，𠊎較中意講冠軍、亞軍同季軍，𠊎感覺得就較好吼。因為𠊎等曉啊，一等獎無問題吼，等到𠊎等話三等獎个時候，就感覺得，該麼个，該啊，jenjangnya itu rendah banget。一等、二等，二等貨、三等貨，係毋係話毋好个感覺啊？𠊎感覺得毋好。𠊎較中意講話冠軍哈。去參加比賽打贏个，得到冠軍，佢就笑去仰仔？ 牙歪歪。 牙歪歪。 係，笑去牙歪歪。 牙歪。 啊，這片你講先，menang lomba dapat juara satu, dia tersenyum lebar。仰仔講？ 佢比賽得到冠軍，佢都牙歪歪。 佢笑去牙。 佢笑去牙歪歪。 欸，佢笑去牙歪歪，吼。 李老師。冠軍仰仔講？冠仰仔，麼个冠啊？ 冠，冠，mahkota，冠軍。 哦。軍。哦，好好好，多謝。 毋使多謝。好。Nah, sekarang ini mata sipit dan mata yang membelalakkan mata. Yang satu sipit, 目屎屎个，目屎屎。Yang satu 眼瞪瞪 atau 目瞪瞪 ya. 眼瞪瞪个。Nah, ini ya bahasa Jawanya mendelik ya. 眼瞪瞪，目屎屎。麼个時候𠊎等會目屎屎啊？ 日頭啊，日頭，日頭。 啊，日頭下吼。啊，係像這個， 恁亮。 恁光个時候，看到恁光个日頭吼。Matanya dari sipit kena sinar matahari terik. 仰仔講？ 佢个眼珠都目屎屎，看到恁光个 日頭。 日頭。 還有一個，恁辣个日頭，還記得無？ 恁辣，恁辣。 日頭恁辣。係無？日頭恁辣个時候，𠊎等人在日頭下，𠊎等就會目屎屎个。 日頭恁辣。 一個人睡目醒來，會毋會目屎屎啊？睡目醒來，擘開目珠个時候啊。 係，係啊。 哦，呀，呀。 也都？ 係啊，係。 擘開目珠个時候也會目屎屎个，吼。還有就係有恁大風个時候，有時候有風沙。恁大風，anginnya besar。呀。然後𠊎等會仰仔，seperti takut ada pasir gitu kan。啊，風沙恁大，風沙恁大。印尼个風沙，恁大風又有啊，吼，印尼有時恁大風。不過呢，佢講話風沙，𠊎就毋曾去印尼試過有風沙。𠊎有一擺𠊎去个河北啊，𠊎去个麼个喊做石家莊，石家莊。𠊎去河北，我去河北省的時候，石家莊，哇，該風沙十分大。Jadi saya mata nggak berani dibuka. Jadi anginnya itu luar biasa, lalu membawa pasir. Karena di atas utara, 中國 utara itu adalah gurun pasir kan. Jadi dia anginnya itu membawa pasir-pasir gurun itu. 哇，該个恁辛苦，風沙大的時候， ya, angin tiup, jadi kita nggak berani jalan sampean. 就是說那個 mata kita tutup aja, nggak berani. 恁大風沙，佢喊到。也係目屎屎个， bukan hanya 目屎屎 ya, 霎等目珠來。 Kita nggak berani buka mulut, buka mata. OK，該發脾氣个吼，發脾氣个時候軟當當。 Anak kecil takut melihat ayah yang membelalakkan matanya. 你講。 細人仔恁會看厥阿爸軟當當。 該細人仔恁驚吼，恁畏厥阿爸吼，軟當當个，厥阿爸軟當當。好，lanjut. Nah, ini kita melihat ada, kita mau melukiskan sesuatu yang dingin banget, 我們就說滑冷，滑冷。 Kalau mau melukiskan sesuatu yang panas, kita mengatakan喊燒 atau辣滾。喊燒、辣滾。 Kalau喊燒 ini panas ya, panas sekali. 辣滾 itu seperti mendidih. Kayak ini ya, kita sedang masak air ya, 𠊎等煮水啊嘛。煮水，水滾呢，水滾呢嘛。滾 itu artinya mendidih. Ya. Jadi berarti kelihatannya di sini 喊燒 dengan 辣滾 itu yang lebih panas yang mana? 辣滾。 辣滾。 Ya. 辣滾。 Nah, kita ngomong 喊燒 atau 辣滾 itu melukiskan panasnya luar biasa. 滑冷 itu artinya dingin sekali. 滑冷。 Misalnya ini, kita看到佢恁多雪，係無？來看啊，身體个banyak sekali esnya，但 ini dingin sekali，仰會講？ 佢个車跌到分雪，會滑冷。 比方跌到麼个？ 雪，雪，雪，雪塊。冰，雪塊啊。 比方跌到雪塊。 雪塊，哦。 該車仰个？ 滑冷。 滑冷，該滑冷个車吼，佢放跌到雪塊个。第二個呢，air sudah mendidih, pancinya panas sekali. 水滾呢，水滾呢。那個什麼煲，煲，煲，喊燒，恁喊燒。 啊，該煲仔喊燒，煲仔喊燒，煲仔，呀，煲仔。 煲仔。 Wajan apa wajan? 鑊。 鑊个。 鑊。 Ah, betul. Sutil? 竅，竅，竅工。毋係。 Sutil itu untuk masak gitu loh. 鑊鏟。 鑊，鑊鏟。 鑊鏟。 Ya, itu sutil ya. Sutil. Beda kan? Kalau頭上話，頭上話麼个？杓仔。杓仔 itu apa? 杓，anu。 杓仔。 杓仔。Alat-alat masak dulu pernah itu. 杓仔，燙杓仔。 Itu apa namanya, sendok kuah itu ya? Ya, sendok kuah,燙杓仔。Ya. Kalau sendok makan? 竅工。 竅工，竅工。Itu apa namanya? Garpu? 勺，勺。 叉仔，叉。 叉仔，嘿。 麼个老師？ 叉仔。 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 叉匙boleh kah？ 啊？ 叉匙。 叉匙，做得，叉匙。 叉匙。 叉匙， 叉匙，叉仔。茶子，茶子，茶。 Sendok。 調羹。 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 Garpu tadi。 叉。 叉。Pisau。 刀仔。 刀仔。Piring。 盤仔。 盤仔。Mangkok。 碗仔。 碗仔。 碗仔。Lepek。 缽。 碟仔，碟仔。 碟，碟。 碟仔，碟仔，著啊。 碟仔。 Gelas。 杯，水杯。 水杯。Cangkir。Beda ya, gelas dengan cangkir ya. Cangkir itu apa? 爵仔。 爵仔，茶杯。水杯哦，爵仔就水杯哦。 可以。茶杯。 茶杯，茶杯係無？ 茶杯。 茶杯。水爵就大个，較大喊做水爵。啊，水爵就較大，爵个，啊，杯仔。Lepeknya gelas, cangkir tadi。 碟。 茶碟仔。 茶碟。 茶碟仔，係啊。順筆。 筷仔。 筷仔。這就同普通話一樣吼，筷仔。係啊。 係。 老師。該含燒火辣个毋一樣个。 含燒火辣，係。 火辣。 上擺學過含燒火辣吼。含燒火辣itu satu rangkaian ya，該詞一個一個詞就全部愛用含燒火辣。啊，含燒火辣itu belum tentu dengan barang ya. Kita misalnya kalau ngomong hawa panas aja kita bisa ngomong含燒火辣。啊，其他話氣候還四水个就含燒火辣哦。Kalau含燒ini lebih ke barang. Ya, 含燒。含燒火辣。係啊，做得啊，𠊎兜用个含燒火辣。 薑燒扒冷。 薑燒扒冷，薑燒味冷，還記得無啊？仰仔用？ 薑燒扒冷itu orang yang selalu takut, takut gini, takut gitu. 係，薑燒扒冷，薑燒味冷。愛仰仔，愛𠊎兜愛做生理吼，𠊎兜愛想辦法，今下𠊎兜，比如講𠊎今下个生理恁難做，係無？生理恁難做，𠊎兜你愛仰仔啊？Mau melakukan bisnis baru，愛開個新个麼个店無？哇，這個又毋敢，該個又毋敢，愛開服裝店。哎呀，該服裝店還無人買仰仔話，該服裝恁過時个，係無？Kelewatan musimnya ya。過時个衫仰仔話，啊，毋會毋會開个服裝店，𠊎兜開个，麼个，開今下恁流行个，開餐廳吼。Sekarang kan musim sekali orang-orang di mana-mana buka restoran. Kuliner. 開餐廳，開个咖啡店。啊，愛開咖啡店。啊，𠊎又毋曉搣咖啡哇，仰仔。哇，𠊎兜又這個驚，該個驚吼，驚燒怕冷，哦，驚燒畏冷。係啊。好，有麼个問題無？還有麼个想問个無？無啊。好。好，𠊎兜人出念這个上背个字好無？出一擺哈。 好。 高尿尿。 高尿尿。 愛嘟嘟。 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 燒刮刮。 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 燒鹹鹹，鹹鹹。 燒鹹鹹。 肥嘟嘟。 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 真嗲嗲。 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 戇定定。戇定定。 戇定定。 戇傻傻。 戇傻傻。 傻傻。 嘴嘟嘟。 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 牙歪歪。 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 目屎屎。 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 眼瞪瞪。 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 滑冷。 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 喊笑。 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 辣滾。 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 好。大家無麼个問題咩？ 老師，該頭先講个，coba balik lagi beberapa itu，老師。牙歪歪。 牙歪歪。 牙歪歪都，係比將講，你笑到都牙齒都笑脫个。 啊，牙齒笑脫个，就大笑个哦。大笑就牙齒都笑脫个吼。 好，老師。 Kalau牙歪歪ini hanya ngomong kelihatan gigi ya. Tapi kalau笑，牙齒笑脫的itu sampai ketawa terbahak-bahak sampai copot giginya啊，牙齒都笑脫的。 好。 好，還有麼个問題無？無問題耶。好，係無麼个問題，𠊎等就結下開哦。 再見，老師，多謝。 好，多謝老師，𠊎等下隻禮拜再見哦。 好。 OK。 好，多謝老師，下隻禮拜再見，晚安。 晚安，老師，多謝， 拜拜。 再見。 好，再見。 再見。